TANEMAHUTA, round 2. Whakarongo. Titiro. Kōrero mai. Kia rite. Kai o te ata. Parakuihi. Parawa paki. Tohi. Patangawari. Patangawari. Panipango. Panipango. Panireka. Tiamu. Miraka. Waiu. Rānui. Rānui. Hanuichi. Parawa pūrua. Kōpaki kiko. Pai. Toinga kai. Toinga kai. Miraka tepe. Waiu tepe. Maramara riwai. Maramara taiwa. Whoa, kei runga no atu koutou. Well done, everybody, well done. That's week 2 of our 4 weeks of TANEMAHUTA. Ako here, learn those, and we'll see you in week 3. Mauri ora.